Achtung, Achtung. Pieruna, a jo jest euktycki w Battlefieldzie na polu bitwy, to ruski się ino wybiora jakiś arbajciok. Kajmu mam arbajciok, tukej. Jakieś te gryfne, fajne bunty. Ja, ten będzie akuratny na to mapa. Jadymy. Tak w ogóle to ja się mianuję Mikołaj Wójt, co ja wam chciał pokazać? Ja wam chciał pokazać jedna z nowych landkart w Battlefieldzie, która dodana została w najnowszym dodatku, który się mianuje koniec gry. Mamy dwa takie nowe tryby. Jeden się mianuje Air Superiority i to masz więcej fligrów jak normalnie. Nie chcę troszkę skłamać, a to chyba masz 12. A drugi to masz Capture the Flag. Po naszemu to będzie Bierta Fana i wydupiej. Jak ktoś tam jest to starszawy i pamięta jeszcze za starej Polski, kaś za starego pierwy, jak się szpilało no na przykład Unreal Tournamenta, to się będzie tutaj czuł jak w doma. Najlepsza opcja to można ladować się w żadna haja i no się po leku dojść, ten taki trochę dziwny dźwięk, który posyłałeś przed chwilą, to jest właśnie dźwięk jak ktoś przejmuje ta fana. My teraz mamy wynik i wygrywamy jednym punktem. My są Amerykanery. Do czerwonych nie idziemy. Nie. Spamiętajcie, od czerwonych trzymamy się ino tak daleko jak idzie. Jedzie jakiś pancer pieruński, no nie mamy go czym nawet tym. To się... Nano oblecenie. Badnął się. Pierunie! Ślepawy trochę. A to jest ino mój cufal. Dobra. Pieruna! Nie taki ślepawy jak żeś myślał! Kaj tym autym! No, ja. Dajcie mi no chwila, już się zmienia flinta, bo to mnie idzie, już się muszę mieć jaka rakietnica. Słyszeli ten dźwięk? Trochę dziwny. Trochę dziwny. Dobra, co się weźmiemy? Tego lubię. I... ten mono być. Palnik mamy, granaty. Arbajcio, która większe bunty by chciał. I tak skitrać kajś Dobre. Ja nie wiem, czy ktoś już sztalował wideo z tego nowego dodatku na tubie, ja nie wiem, ja się nie chcę asić, ale to ja jest pewny, że ja jest jeden z pierwszych. To jest na bank. I no wiecie, to jest tak dycki, ja coś by chciał ugrać, ale jak go dom, no to nie umia. To masz to nie ma poleku, to albo robisz jedno, albo robisz insze. Ja nie mam takiej podzielnej uwagi, co by go dać, coś teraz z sensem i w tym samym momencie się szpilać jeszcze i robić jaki gryfny wynik. To nie idzie. Przynajmniej ja tak mam. No wiecie jak to jest. Tutaj są takie sytuacje, że masz 3 sekundy do końca meczu i cię opie ogrywają. Ladują cię w goła żyć, nie masz szans. To się nie zdarzyło jakoś fest często, ale idzie, już widział parę takich sytuacji. Mamy inny helikoptera. Z nim się nie byda w preferio ladował, bo to wiecie, to nie ma... Tam żech widział jakiegoś jednego. Co to mamy? A tu mamy te auto! Legej, hopie na zol. Za strumem się schowam. Leci jeden! Mamy go! Żaden mi nie powie, że jest nikogo nie zastrzelał, Giździe. Najlepiej to się kaj za strumami tak kitrać, co by nas żaden nie uwidział nikaj. I no to też nie ma tak, bo one mają te arbajcioki z tymi kamuflażami. Ja nie wiem. Tam mamy jednego w tej chałupie. Spróbuję cylnąć. A badnijcie ino na te efekty cząsteczkowe. Tu, że chciał pokazać motor, która mi nie wyszło. Nie jest gustlik, ja się za pancernioka nie biora. Pieruna, rosyjsko fana. No ale dobre. Trzymaj hopie, trzymaj i nie daj się. Jakby cię angrajfowali, ja tu beda robił ochrona. Legna się. I czekamy Dycio nie jest kamper, nie beda legą na zoli, czekał jak kiedyś podejdzie. Co jest jakiś pieruna gej? To trzeba furto przodka angrajfować, że nie się czaić, to nie masz Splinter Cell. To je Battlefield hopie, Battlefield. Nie Call of Duty. Nie masz tukej bomby atomowej. Bez tu żunos w Polsce jest trochę cienko z tym, to badnijcie się ino. Tak wygląda cuk. W doma tego nie mocie. Tukej nie ma śląskiej gotki.
O. I ja bych chciał widzieć twoją fana, a nie twoja flaga. Bez to opuszczą jedną ocenę. I jadymy, pieruny! No, co jest? Co jest? Pierzynu! Ja, jadymy! Tank, motor. Pierzynu... Kajmoż rakieta! Moplikiem se jada z Ty na głowie mam gogle karera. Ja! Mamy go! I no jeszcze chwila, opie nie badaj się no tukej. Daj pokój! Kaj... Ten... Mamy go? Gustlik wysiadł! Pieruna zastrzelił naszego synka z ustronia. Ja, tutaj jeszcze chciał wam pokazać, Elif to jest majsterem we furganiu fligrem. To, no, prawilnie to od tego mo symulatory. Ale to się idzie pofurgać i nie ma jakiegoś bólu życi. Jodycki godał, że ja nie jest żadnym specjalistą, ani fachmanem. Eli idzie o furganie. Co to jest? Pierzynu, co to było? Tu mamy jakaś taka bania kierofurgo. Pamiętajcie, że ja w to szpilą pierwszy raz. A ja mam furgać kole tego. Dobre. Się spadniemy. Dobre. Ja i teraz wolni opie. Ja, mamy to! A! Co ja się nie tknę, to jest fachman. Ha! Dyć ja jest ślązok. Po leku. Bier, opier! Pierzynu jasny! Pierunie łognisty klucz! Hopie, kręć! Beda, wysuwaj kola, beda robił awaryjne! Jeszcze spróbuję ta druga, nie dom się, niech żywe nie tracą nadziei! Dobre, przesadził żech. Ej, badnijcie, że mnie z ostatniego serwa wyciepli ino bez tu, że jest Polokiem. One chyba nie wiedzą, że jest Ślązokiem. Pierunie jasny. A to dobro, nie ma to źle, wam jeszcze się mogę pokazać drugo zimowa mapa na całego Battlefielda. I no ta wygląda fez gryfnie. Co ten zrobił? Głupi gorol. Ja możemy się mamy opcję desantować się na spadochronie, to jest ciekawe. O pierzynu. No to... Raz, dwa, trzy... Nie wyliczył żech, ale dobre. I ciul! No. Pięknie. Padnijcie się ino. Te krzoki, te habazie. Te stromy się tak ino kolibią trochę na boki. Na polu strom, jak palec są. Dobre, Eichendorf, daj pokój, troski szpilamy Battlefielda, ja? Troski mam szansa. No to Mikołaj, żeś się pokazał z najlepszej strony. Dobra, ja już tego sztyc nie będę ciąg, bo to jest gańba, jest ino co chwila up. Tak więc, to jest ostatni dodatek do Battlefielda, który się mianuje, jak już powiedział, endgame, koniec gry. Jak w to jeszcze nie ściąg, to już ma taką opcję. I co ja mogę powiedzieć? Jak na ostatni dodatek jest fajno. No dajcie mi się wypowiedzieć, kurwa. Nie. Sztyj zgodą. Dodatek jest fajny, gryfny, mamy fajne mapy, mamy druga w całym Battlefieldzie 3 śnieżna mapa. Tak więc jak ktoś ma premium, Elif to jeszcze nie ma, to się może kupić. Tak więc zapraszam, polecam, Nikolas W. No. A czekajcie, jeszcze spróbuję coś zrobić. Przy piecu stoła, krupnioki grzoła, a on ją majt, a ona się śmiała. Wenn wir sündig sei de Kirche ging,